Amigos, hoy os vamos a enseñar cómo hacer un ventilador casero. Venga, vamos allá. Los materiales que necesitamos son el portapilas, lo ponemos aquí, así, muy bien. Luego cogemos la base y la ponemos ahí. Luego llega acá un paso un poco complicadillo, pero para mí es muy fácil. Tenemos que unir esta crema en esta posición, así. Así lo unimos bien, de esta manera, así. Lo colocamos con la base así. Luego cogemos este palo y lo unimos así. Cogemos esta rueda de aquí. A ver, un momento. Cogemos este soporte de aquí, que va a ser para que nos imaginemos que lo metemos de esta forma, que solo es apretando y ya está. Coincidiéndolo, lo ponemos, lo metemos, lo ajustamos bien. Ahí, luego tenemos la rueda, igual que antes, y le metemos esta cosa de aquí que nos va a imaginar que es una lámpara. Le damos al interruptor y ¡voilà! Funciona de verdad. Tiene las posiciones S y así, que es de frío y esta de calor. Esta es de frío y esta de calor. Vale, así que este es todo el vídeo. Adiós. Pues sí. Al menos ha grabado un vídeo.